TTAADC hapangni bakhaktei kotor Hamkraini project Khlaijaknai thangai tongo Tirthamukhni tini July talni puila salmari krakslo TTAADC ni bakhaktei Hamkraini Samung yak pholobai rakha TTAADC ni CEM Purna Jamatia Hamkraini Samung butang Khlaijaknai nai tongmani thai berainai khabo gomati hangkorbai khobja korbok bakastini Tirthamukhni bisi burum hangrai kitingai terungu kabangma borok a ter katharo phai bekrem khibelayu haini bagai hakjalni phainai rokni jigjal angyatei khitai nok snamnani open market set snamnani lelang mathai snamnani tei dak banglo jai jerok snamna bagai 15 crore rangni project kotor Khlaijaknai nai tongo nei sai khna rakha TTAADC ni CEM Purna Jamatia kraksalo engineer rokno logyoti thai berai naikha tei lama lamao solar light kainani jeng Swrangchati angai tongma rokno snamnani kok sakabo osala bini logyo tongo TTAADC ni EM Tripura Belakhe hambai sungtini Tirthamukhni je jaga mela angbu a jaga visit khainani bagai phailajak oro tabok kotal project khainani bagai open market set nini jatri set nini dak banglo tei boro bridge slanani bagai total 15 crore ni project oro sanction unjak jeng bono biang bahai khainai bono nainani bagai chini o amsai ni borom ganang EM Tripura tongo tei bo chini oro Tirthamukhni New Gomti ADC village ni chairman butongo faijak sini chief engineer executive engineer teibo korbuk SDM ni officer rok faijak nge chung oro proper amok khaiwi maintain khaiwi bahake melawo chini mela phainai rokno bahake subida roimano karon jotoni siwo amok pavitro sthan Tripura ni kaisa pilgrimage jaga oro jotoni bosro waisa janja ma phathimani bekerin rok khibinani bagai tei puja khainani bagai jotonu bosro waisa phai phiaba jeng o jaga no kobangma mane proper facility kri toilet ni byabostha kri lamani byabostha hayal solar light ok kri electricity asuk kahamya han bangun jeng tini or jaga no tei project rohmani angke project sanction angkha bono jeng daiti ne je jaga mela ngya khosani samung painai je bono ke jeng immediate ne samung cheinai je jaga paime jano ke nargoi o mela paimeni yagulo jeng tangnai ama haike jeng khaija oro solar light nai nini lama phudoi bu kahang ke sana janai gallery pilgrimage ni asogoi mela nai janai bobu sana janai toilet bu sana janai public toilet bridge sana janai ama haike chini dak banglo sana janai ke blai mo project koto chini bubagrani netrite asung ADC haphango phaimani yagulo ne jeng omo step namani je chini bubagra oro jaga pilgrimage phainai rokno bahai save roi manai karon oro sudu chini national simiya international Bangladesh ni bangma oro jaga pilgrimage phai borok phai oro kisa bathagoni porjonto jaga kri ingo inge botrono naiwini chung tabo oro jaga teibo tama khaijani tongbono bo naile phinai je ta project sanction mano chung daitini samung seindona ni bagoi chini engineer rokno chung tobowe oro naile phekha borok daitini estimate dok khaiwe DPR rok khaiwe tabo samung seilene Khulumkha ang Pinaki de Burma Tripura hastini jotolukurogno no Swarna Kamal Jewelers ni bakhaktei rat yatra ni khaka hamtai khulumung yafaru Swarna Kamal Jewelers nong ni bagi tuwi faika Swarna Varsha offer o offer chengri jagnai 23rd June ni simi 12 July jara tai botong nong ni bai koktoma kaham abong kha noro kacham rangchak no selai bo ketal hallmark ganang rangchak ni mani talangnani shep botong oboshimiya kotor khlai diamond ni necklace exhibition bo chengi rijak lebang romai masala nai phai jado so o bai ko to o bai chi ko o bai ko to o bai chi ko lebang romai masala nai phai jado so gold in making charges rupe tongnai 25% off te diamond in making charges rupe tongnai 100% off amusmiya ko Mega lucky draw tongnai duita scooty te lucky draw tongnai 11ta home appliance te nero paibrum no sokan bo Jotano lamsogo Swarna Kamalo phaina bani tai chini Swarna Kamal ni showroom shalbrum no khuluk jakta hambai